Ka jingai tika Pneumonia Conjugate Vaccine ha Jowai kelas Sdang ha kesengi balang hapo ka Universal Immunization Program kebalong kumsi benta banyada iki khunlung na ka jingpang pneumococcal pneumonia bat meningitis bal penlong ha chudwaku urban primary health center Jowai ia kena ke program aidawai tika iki khunlung lapli deka additional district medical and health officer Dr. I Salam harangkat ka jingnan lang ki doktor jong kete ka hospital Pneumococcus. Nanti daw yung ni vaccine Sdang di ono do snem hajar Amerika. Tangwa India dan launch ki snem hajar kanyau Madhya Pradesh. Tanado kata snem hajar kanyau hari India da santali state ko da ben kamu man injek kena kami. Kita tu ke Himachal Pradesh, Madhya Pradesh dan ke Bihar, Rajasthan, ke Gujarat. Booster dose. The new vaccine, kamu menggibi vaksin em bagi contraindication nu, kamu gini kena wajo your reaction yang gini di vaksin, itu mahu tegi kena di kamu your reaction yang nu tetanus toxic, itu lem mahu tegi kena kedang em kejut kedang jori indo ipenhiar itu lem mahu tegi kena ko em belum melai simptom kami cok simptom mana indo melai itu mahu dan nanti dah mandang sarkar permi gayung di vaksin melek tu India yang ini haduk kami dan manusia cilak ci V.R million kena goyap dengan pneumonia. Itu dah government yang ilak sistem penjual vaksin jauh dah dengan pneumonia. District Maternal Child Health ng West Hills, Dr. Pasa woman in charge yung ni Urban Health Center o MNE o kamjule PHN staff yung po district kamjule staff waro yung ni ka Urban Health Center negasni snyaw pi wato diyo ikajing batay chapang kani ka PCV Pneumonia Conjugate Vaccine kawa hawaro why na ni Sdang imani nyau kemen untuk kata-kata wada ye ke sarkar wo penpoy ya kini ke vaksin hadu hating kongyung yang ni te kemen ni wa lengba yang thi ni ku em ni wo kamjo le ki lengba yang thi wa kena peteng thi wa nado ne gesni wo sedang di yang ini injek PCV hakuwa waro ki kon mandadak ki rutiya wo wandra ki kon yang ki haki health center wo li yakani ka vaksin belum palak ya untuk mau sin minit Arpanai hadu sistem kepala dia akan pusin di sini. Sistem untuk sansen kepala dia sau pusin di sini. Ini akan supaya sini belum dilakukan sedang bagi di pneumonia. Kita kalau tentang hal ini, nang pada ini kita sini dengan negatif pang. Ini akan malam ini belum ke hospital saya jaga semua keluarga dia.